Encendí la cerilla y la lancé al tanque de gasolina del Porsche rojo que había sido mi sueño durante años. Viendo cómo las llamas devoraban el metal como si fuera la carne de mi propia alma traicionada. Mis padres gritaron mi nombre, Javier, mientras el fuego iluminaba sus rostros pálidos de horror. Pero yo solo sonreí, porque en ese instante, su arrepentimiento era el único combustible que necesitaba para sentirme vivo de nuevo. Esto es por la familia que nunca fuimos, les dije. Y el humo negro se elevó como una promesa de venganza que nadie podría apagar. El olor a cuero quemado y gasolina se me pegaba a la piel como un estigma, pero no me importaba. Aquella noche en las afueras de Madrid, bajo el cielo estrellado de la meseta central, el mundo se redujo a ese círculo de fuego y a los ojos desorbitados de mis padres. Mi madre, Elena, se arrodilló en el asfalto caliente, sollozando como si el coche fuera su propio hijo perdido. Javier, hijo, por Dios, Deitant, imploraba, pero su voz se ahogaba en el crepitar de las llamas. Mi padre, Antonio, un hombre de 70 años que siempre había sido el pilar inquebrantable de nuestra familia, solo podía balbucear: esto nos destruirá a todos. Y tenía razón. Pero, ¿acaso no lo habían destruido ellos primero? Todo empezó 3 meses antes, en el calor sofocante de julio, cuando el sol de Castilla abrasaba las calles empedradas de nuestro barrio en Chamberí. Yo tenía 28 años, un trabajo como ingeniero en una firma de energías renovables que me mantenía ocupado de sol a sol. Y un sueño que había alimentado desde que era un chaval, un Porsche 911 de 1985. Rojo sangre, con curvas que gritaban libertad y venganza contra la mediocridad de mi vida. Lo había visto por primera vez en una película de los 80, cuando mi padre nos llevaba al cine del barrio. Y desde entonces, cada euro ahorrado en mi cuenta era un ladrillo en esa fortaleza de metal. Trabajé turnos extras. Renuncié a vacaciones. Incluso vendí mi colección de vinilos de flamenco que mi abuelo me dejó en herencia. Un día, ese coche será mío, le decía a mi reflejo en el espejo empañado del baño, mientras el sudor de la jornada se secaba en mi frente. Mis padres vivían en una casa modesta pero digna en las afueras. Un chalet con jardín que olía a jazmín y a las paellas domingueras de mi madre. Eran de esa generación que sobrevivió a la transición con los puños cerrados. Él, exprofesor de historia en un instituto público, con bigote canoso y gafas de montura gruesa. Ella, costurera jubilada que bordaba manteles con motivos andaluces para olvidar sus raíces en Sevilla. Siempre me habían dicho que yo era el hijo responsable, el que cargaría con el peso de la familia. Mi hermana menor, Sofía, de 24 años, era todo lo contrario, una mariposa errática, con pelo teñido de rubio platino y un armario lleno de vestidos que compraba a plazos en Zara. Estudiaba comunicación en la Complutense, pero sus notas eran un desastre, y pasaba las noches en discotecas de Malasaña, regresando al amanecer con resacas que mi madre curaba con infusiones de manzanilla. Aquel julio, les conté mi plan durante la cena familiar. La mesa estaba puesta con el mantel de hilo que mi abuela trajo de Granada, y el vino tinto de La Rioja fluía como sangre en nuestras venas. He ahorrado lo suficiente, anuncié, con el corazón latiendo fuerte. En 2 semanas, ese Porsche será mío. Lo vi en un concesionario en Toledo. Es perfecto, impecable. Mi padre levantó su copa, sus ojos brillando con ese orgullo paternal que rara vez mostraba. Hijo, estoy orgulloso. Ese coche es como tú, sólido, con carácter. Mi madre sonrió, pero había algo en su mirada, un parpadeo fugaz que no supe leer entonces. Sofía, sentada frente a mí, jugueteaba con su móvil, rodando los ojos. Qué aburrido, Javi. Yo prefiero un descapotable para ir a la playa en Ibiza. Reímos. O al menos lo intentamos.
Pero el aire ya se cargaba de esa tensión sutil que siempre flotaba en nuestra casa, como el humo de un cigarro mal apagado. Los días siguientes fueron un torbellino de anticipación. Llamé al concesionario. Negocié el precio. Incluso soñé con rutas por la sierra de Guadarrama, el viento azotando mi rostro mientras dejaba atrás la ciudad. Mi mejor amigo, Miguel, un periodista freelance con tatuajes de Quijote en los brazos, me acompañaba en la euforia. Vas a ser el rey de la carretera, cabrón, me dijo una noche en el bar El Tigre, alzando su caña de Mau. Miguel era mi confidente desde la infancia, el que me sacó de la depresión cuando mi novia de la universidad me dejó por un futbolista del Rayo Vallecano. Él sabía todo, mis miedos, mis ambiciones, y esa rabia sorda que llevaba dentro desde que era niño, cuando mis padres siempre ponían a Sofía primero, como si yo fuera el fuerte que no necesitaba mimos. Pero el día que todo se derrumbó fue un viernes de agosto, el aire cargado de ozono antes de una tormenta. Llegué a casa temprano, con el contrato del coche en el bolsillo, listo para celebrar. El jardín estaba vacío, pero oí risas desde el garaje. Empujé la puerta, y allí estaba el Porsche rojo, reluciente bajo la luz fluorescente, con un lazo plateado atado al retrovisor. Mi padre le entregaba las llaves a Sofía, que saltaba de alegría como una niña en Navidad. Es mío, gracias. Papis, sois los mejores, chillaba ella, abrazándolos. Mi madre la besaba en las mejillas, y mi padre murmuraba, te lo mereces, hija. Después de todo lo que has pasado. El mundo se inclinó. Sentí como si el suelo de hormigón se abriera bajo mis pies. ¿Qué coño es esto? Logré articular. Mi voz un hilo ronco. Se volvieron hacia mí, culpables, como ladrones pillados en flagrante. Sofía se acercó, con esa sonrisa condescendiente que tanto odiaba. Oh, Javi, no te enfades. Mamá y papá me lo regalaron porque... Bueno, porque lo necesitaba más. Mi viejo Fiat se averió, y con mis deudas de la uni. Mi padre intervino, ajustándose las gafas, hijo, es temporal. Te prometemos que te conseguiremos otro. Pero sus palabras eran ceniza en mi boca. ¿Temporal? Ese coche era mi sangre, mi sudor, mis noches en vela calculando presupuestos. Y ellos lo habían regalado como si fuera un capricho de Pascua. La rabia subió como bilis. Grité. Maldije. Tiré el contrato al suelo. Mi madre lloró, suplicando perdón, pero yo ya no la veía. Solo veía la traición, años de sacrificios pisoteados por el favoritismo ciego hacia Sofía, la hija pródiga que siempre salía indemne. Salí corriendo bajo la lluvia que empezaba a caer, el agua mezclándose con lágrimas de furia. En mi piso diminuto en Lavapiés, me emborraché con whisky barato, llamando a Miguel a las 3 de la mañana. Me han robado la vida, tío, sollocé. Él llegó al alba, con café y un abrazo. Esto no se queda así, Javi. La familia no es sangre, es lealtad. Y ellos la rompieron. Aquella noche planté la semilla de la venganza. No era solo por el coche, era por todos los años de ser el segundón, el que pagaba las facturas emocionales mientras Sofía volaba libre. Empecé a planear en silencio, como un lobo en la niebla madrileña. Primero, investigué, descubrí que Sofía había mentido sobre sus deudas. Estaba saliendo con un tipo casado, un empresario de la construcción que la llenaba de regalos caros para tapar sus infidelidades. Mi hermana no necesitaba un Porsche, lo quería para presumir en Instagram, para sus stories de vida lujosa que me llegaban como puñales. Mis padres, ciegos de amor, habían mordido el anzuelo. La semana siguiente, fingí calma. Fui a casa para la cena, sonriendo como un hijo modelo. Está bien, lo entiendo. Mentí,
sirviéndome paella. Pero bajo la mesa. Mis puños se cerraban hasta sangrar. Hablé con Miguel sobre opciones legales, como demandar por el dinero que había aportado indirectamente a la familia, o más oscuras, como sabotear la vida de Sofía. Piensa en las consecuencias, Javi, me advirtió él, pero sus ojos brillaban con la misma sed de justicia que la mía. Miguel era mi ancla y mi cómplice, el que me recordaba que la venganza no era locura, sino equilibrio. Poco a poco, el plan tomó forma. Empecé por lo pequeño, anónimamente. Envié correos al novio de Sofía, con fotos que Miguel consiguió de sus perfiles públicos, insinuando que ella lo engañaba con otros. Luego, hablé con un abogado amigo de la universidad, explorando cómo probar que el coche era mío moralmente, aunque legalmente fuera un regalo. Pero el fuego en mi vientre pedía más. Quería que sufrieran como yo, no solo arrepentimiento, sino ruina. Y en las noches de insomnio, mirando el techo agrietado de mi habitación, juré que lo tendrían. El Porsche era solo el principio, la familia entera ardería. Las semanas siguientes fueron un baile de máscaras en el que yo era el titiritero invisible. Por fuera, todo parecía normal, visitas domingueras a la casa familiar. Conversaciones triviales sobre el tiempo o el último escándalo en el Real Madrid. Pero por dentro, mi mente era un laberinto de sombras, donde cada pasillo llevaba a un nuevo golpe contra ellos. Sofía presumía del Porsche en todas partes, fotos en el Retiro, con ella posando como una diva de Hollywood, el sol filtrándose a través de las hojas de los plátanos. Mi nuevo bebé, capcionaba. Y cada like era un clavo en mi ataúd emocional. Mis padres, ajenos a mi tormenta interna, me preguntaban por mi nuevo proyecto de coche, como si un Fiat usado pudiera reemplazar mi sueño destrozado. Miguel se convirtió en mi sombra, mi hermano de armas en esta guerra silenciosa. Nos reuníamos en su ático desordenado en Malasaña, rodeados de pilas de periódicos amarillentos y botellas de vermú. La venganza es un arte, Javi, me decía, mientras trazábamos mapas en una libreta raída. Él, con su pluma afilada de periodista, investigaba el pasado de Sofía, descubrió que había falsificado firmas en la universidad para aprobar exámenes, y que su carrera en comunicación era un espejismo sostenido por el dinero de mis padres. Podemos filtrarlo, sugería, con esa sonrisa lobuna. Pero yo vacilaba. La línea entre justicia y crueldad era fina como el filo de una navaja sevillana. El primer golpe lo di sutilmente. Anónimamente. Contacté al decano de la Complutense con pruebas de las trampas de Sofía, documentos que Miguel había hackeado de servidores públicos. Nada ilegal. Solo astuto. 2 días después, la llamé para felicitarla por su éxito. Ella contestó desde el coche, el ronroneo del motor de fondo como una burla. Javi, ¿qué tal? Estoy yendo a clase. Su voz era ligera, despreocupada. Sofía, ¿has oído lo de la investigación por plagio en tu facultad? Pregunté, fingiendo inocencia. Silencio. Luego, un jadeo. No. ¿Qué? Debe ser un error. Colgué, saboreando el pánico en su tono. Al día siguiente, mis padres me llamaron histéricos. Sofía había sido suspendida provisionalmente, y el escándalo amenazaba con manchar el apellido familiar. Hijo, ¿sabes algo? Suplicó mi madre. No, mamá. Solo lamento que las mentiras siempre salgan a la luz, respondí, mi voz calmada como el Ebro en calma. La culpa me roía, pero la alimentaba con recuerdos, las navidades en que Sofía rompía mis juguetes y mis padres la consolaban a ella, los cumpleaños donde yo ahorraba para regalarles algo decente, mientras ella recibía joyas sin esfuerzo. Era un desequilibrio cósmico, y yo era el péndulo que volvería al centro. El segundo golpe fue financiero.
Descubrí que mis padres habían hipotecado parte de la casa para comprar el Porsche, un secreto que oí en una llamada accidental. Con la ayuda de mi abogado, presenté una demanda civil por daños emocionales y malversación familiar, argumentando que mi contribución económica a la casa, alquileres pagados durante años, me daba derechos. No quería el dinero, quería el miedo. El juzgado de Madrid citó a la familia para mediación. Y allí, en una sala fría con retratos de jueces franquistas en las paredes, vi el primer crack en su fachada. Sofía llegó con el Porsche aparcado fuera, pero su maquillaje no podía ocultar las ojeras. Esto es ridículo, Javi. ¿Vas a demandar a tus propios padres por un coche?, espetó, cruzando los brazos. Mi padre, encorvado en su silla, murmuró: hijo, retractémonos. Somos familia. Pero yo los miré a los ojos, uno por uno. Familia es lo que rompisteis cuando elegisteis su capricho sobre mi sacrificio. Mi madre sollozó, pero no de arrepentimiento genuino, era autocompasión, el tipo de llanto que siempre había funcionado con mi padre. La mediación terminó en nada. Pero el daño estaba hecho. Vecinos chismosos en el barrio empezaron a susurrar sobre el hijo ingrato. Y el honor de los Morales, tan preciado en nuestra comunidad castiza, se resquebrajaba como yeso viejo. Mientras tanto, mi vida se transformaba. El trabajo me absorbía, pero en las pausas para café, garabateaba planes en servilletas, sabotear el novio de Sofía, un tal Raúl, cuya empresa de construcción estaba bajo escrutinio por corrupción. Miguel filtró tips a un contacto en El País. Y pronto, un artículo anónimo sobre desvíos en obras madrileñas mencionaba su nombre. Raúl la dejó esa misma semana, acusándola de ser una sangría emocional. Sofía me llamó borracha a medianoche: eres un hijo de puta, Javi. Todo esto es por envidia, ¿verdad? Reí. Un sonido hueco en mi pecho. No, hermanita. Es por equilibrio. Pero la venganza no era solo externa, me devoraba por dentro. Soñaba con el Porsche ardiendo antes de tiempo, con mis padres suplicando en llamas. Me despertaba sudando, el corazón martilleando como un tambor flamenco. Miguel notaba mi deterioro. Javi. Esto te está matando. Pero parar, eso sería perdonar. Y el perdón era un lujo para los débiles. En cambio, escalé. Contacté a un mecánico corrupto en Toledo, el mismo concesionario, y pagué para que inspeccionara el Porsche de Sofía. Un sabotaje sutil, frenos manipulados. Nada letal. Solo suficiente para un susto. 2 días después, ella chocó en la M40, el coche dando volteretas como un juguete roto. Salió ilesa, pero el Porsche quedó inservible. Un amasijo de metal retorcido. Mis padres irrumpieron en mi piso esa noche, mi padre blandiendo un bastón como arma. Animal, ¿fuiste tú?, rugió. Negué, pero mis ojos me delataron. Mi madre se derrumbó en el sofá, sus manos temblorosas en mi rodilla. Por favor, Javier. Detén esto. Sofía está destrozada, dice que quiere morirse. Por un segundo, el hielo en mi corazón se agrietó. La abracé, oliendo su perfume de lavanda, el mismo que usaba cuando me consolaba de niño. Mamá, ¿por qué siempre ella? ¿Qué tengo yo que no valga? Lágrimas rodaron por su rostro arrugado. Eres nuestro orgullo, hijo. Pero Sofía. Ella es frágil. Frágil. Esa palabra me envenenó de nuevo. Salieron, dejándome con el eco de su dolor. Pero mi rabia era un incendio forestal en la sierra. Imparable. El plan avanzaba. La demanda judicial se calentaba. El abogado de mis padres, un viejo zorro de la Plaza de Castilla, propuso un acuerdo: devolvían el equivalente en dinero, y yo retiraba todo. Rechacé. Quería su rendición total. Miguel, ahora mi conciencia dividida,
Me advirtió de las consecuencias, la ley no perdona la obsesión. Javi. Podrías perderlo todo. ¿Pero perder qué? Ya lo había perdido todo en ese garaje. Otoño llegó a Madrid como un ladrón, con hojas amarillas cubriendo las aceras de Gran Vía y un viento frío que olía a castañas asadas y a secretos podridos. Mi venganza había cobrado vida propia. Un monstruo que se alimentaba de mis insomnios y de las llamadas desesperadas de mi familia. Sofía se había recluido en casa. El Porsche remolcado a un taller como un cadáver. Y sus perfiles sociales, antes un desfile de vanidad, ahora eran un desierto de silencio. Mis padres envejecían a ojos vista, mi padre tosía más. Mi madre bordaba menos. Sus manos temblorosas incapaces de hilar el hilo. Y yo, en el centro de la tormenta, me sentía poderoso y vacío, como un rey en un trono de espinas. La escalada vino con la Navidad acercándose. Esa época de hipocresía familiar que siempre detesté. Mi madre insistió en una cena de reconciliación, por los viejos tiempos. Acepté, no por bondad, sino para asestar el golpe final. Llegué a la casa con una botella de Rioja Gran Reserva. Mi sonrisa una máscara de porcelana. La mesa estaba puesta como en los buenos días. Langostinos, turrón, villancicos susurrando desde la radio. Sofía estaba allí, demacrada, con un jersey West Side que ocultaba su figura antes esbelta. «Feliz Navidad, hermano», murmuró, evitando mis ojos. Mi padre sirvió el vino, su mano inestable derramando gotas rojas como sangre. La conversación fluyó falsa al principio, anécdotas del barrio, el nuevo papa, el frío que calaba los huesos. Pero yo esperaba el momento. Cuando mi madre trajo el postre torrijas empapadas en miel, solté la bomba. «He vendido el piso», anuncié casualmente. Silencio. Me mudo a Barcelona. Nuevo trabajo, nueva vida. Y el acuerdo judicial. Lo retiro todo. Mi padre dejó caer el tenedor. «¿Qué, hijo? Eso nos arruina». Sofía se levantó, furiosa. «Eres un monstruo. Todo por un coche». La miré. Mi voz gélida, no, por años de ser invisible. «Tú robaste mi sueño. Y yo robo el vuestro, la ilusión de familia perfecta». «Caos». Mi madre gritó. Mi padre maldijo en andaluz un eco de su juventud en Sevilla. Y Sofía lanzó un plato que se estrelló contra la pared, salsa salpicando el Belén de porcelana. «Te odio», chilló ella. «Bienvenida al club», respondí. Salí bajo la lluvia navideña, el agua lavando el vino de mis labios, pero no la bilis de mi alma. En el metro de vuelta, Miguel me esperaba en la estación de Sol, con un cigarro encendido. «Lo hiciste», dijo, exhalando humo. «Sí. Pero no siento nada». Él me dio una palmada en la espalda. «Eso es lo que pasa con la venganza, amigo. Te come vivo». Los meses de invierno fueron un purgatorio. Me mudé a Barcelona, a un apartamento en el Eixample con vistas a la Sagrada Familia, pero el trabajo en una startup de tech era solo una distracción. Las noches las pasaba revisando correos de abogados, viendo cómo la demanda se convertía en un laberinto legal que drenaba los ahorros de mis padres. Vendieron joyas de familia. Mi madre incluso volvió a coser para vecinos. Sofía dejó la universidad, trabajando en un call center de mala muerte, su orgullo hecho trizas. Recibía mensajes suyos, por favor. «Javi. Basta. Te lo suplico». Los borraba, pero cada uno era un latigazo en mi conciencia. Entonces llegó el twist que no vi venir, el que volteó mi mundo como un toro en la plaza de las ventas. Una tarde de febrero, mientras paseaba por el Passeig de Gracia, mi teléfono sonó con un número desconocido. Era mi tía Carmen, la hermana de mi padre, a quien no veía desde el funeral de mi abuelo. «Javier, hijo, ven a Madrid. Hay algo que debes saber».
Su voz era grave, cargada de secretos viejos como el vino en las bodegas de La Rioja. Volé de regreso esa misma noche, el corazón en un puño. Llegué a su piso en Usera, un barrio de inmigrantes y recuerdos polvorientos. Tía Carmen, con su delantal floreado y ojos hundidos por la artritis, me sirvió un café solo. Siéntate, mijo. Esto te va a doler más que cualquier traición. Sacó una carpeta amarillenta. Documentos con sellos notariales de los 80. Tú no eres hijo de Antonio y Elena. Eres adoptado. El mundo se detuvo. Fotos, yo bebé. Envuelto en una manta en un orfanato de Toledo. Cartas, mis padres biológicos. Unos gitanos de Triana que murieron en un accidente de coche, dejando deudas que nadie reclamó. Mis padres me adoptaron por lástima, por el deseo de un hijo varón que perpetuara el apellido. ¿Por qué ahora? Balbuceé, el café quemándome la lengua. Ella suspiró. Porque Sofía es la única sangre de su vientre. Por eso la mimaron tanto, para compensar la culpa de no poder tener más hijos. Contigo. Fue deber, no amor puro. Las piezas encajaron con crueldad, el favoritismo no era capricho, sino instinto primal. Me habían criado, sí, pero nunca amado como a la verdadera hija. La rabia mutó en algo peor, una náusea existencial. ¿Mi venganza era contra fantasmas? Corrí a casa de mis padres, irrumpiendo en la cocina donde mi madre pelaba patatas para una sopa solitaria. ¿Es verdad?, exigí, blandiendo la carpeta. Ella palideció, el cuchillo cayendo al suelo. Javi. Dios. Lo siento. Mi padre entró, alertado por el ruido. Hijo, no es lo que piensas. Pero lo era. Grité. Lloré. Los ataqué con palabras como navajas, me usasteis como un mueble. El coche era mi forma de probar que valía. Y lo pisoteasteis por ella. Mi madre se arrodilló, abrazando mis piernas. Te amamos, Javier. Pero Sofía. Ella nos recordaba lo que pudimos tener. Sofía, oyendo el alboroto desde su habitación, bajó las escaleras. Por primera vez, vi lágrimas genuinas en sus ojos. Yo no lo sabía, Javi. Si lo hubiera. El aire se espesó con confesiones. Mi padre admitió, el Porsche fue un error desesperado. Sofía estaba en una espiral, deudas de juego. Un aborto secreto que la destrozó. Pensamos que el regalo la salvaría. Pero nada salvaba nada. Salí tambaleándome. La lluvia de Madrid mezclándose con mi sudor frío. Miguel me recogió en el aeropuerto de Barajas. Pero esta vez no había planes, solo silencio. El twist me había desarmado, mi venganza, construida en pilares de sangre falsa. Ahora era un castillo de naipes en llamas. Primavera en Barcelona era un bálsamo traicionero, jacarandas púrpuras tiñendo las calles. El mar Mediterráneo susurrando promesas de olvido desde la Barceloneta. Pero yo caminaba como un sonámbulo. La revelación de mi adopción, un veneno que se filtraba en cada pensamiento. Regresé al trabajo, sonriendo a colegas catalanes que hablaban de independencia y pa amb tomàquet. Pero por dentro, era un vacío. ¿Quién era Javier Morales si no era de ellos? Llamé a Miguel. Mi voz ronca por el jet lag emocional. Todo era mentira, tío. Mi vida entera. Él voló a Barcelona esa semana, trayendo una botella de absenta y su honestidad brutal. Entonces reescribe la historia, Javi. No dejes que ellos definan tu sangre. Pero reescribir era más fácil en teoría. Las noches las pasaba en terrazas del Born, observando parejas riendo, envidiando su certeza. Soñaba con mis padres biológicos, un padre gitano con guitarra flamenca, una madre bailarina en ferias de abril. ¿Habrían soñado con un hijo que condujera un Porsche rojo por las carreteras de Andalucía? La venganza, que antes me impulsaba, ahora me asfixiaba. Retiré la demanda judicial.
Un email frío a mi abogado, cese todo. Mis padres me escribieron cartas a mano. Postdata desde Madrid, perdóname, hijo. Eres más nuestro que nadie. Las quemé en la playa de la Nova Icaria, las llamas danzando como fuegos artificiales de San Juan. Sofía fue la sorpresa. Me llamó un domingo de Pascua, su voz temblorosa pero firme. Javi, necesito verte. No por ellos, ¿por mí? Dudé, pero el lazo, aunque falso, tiraba. Nos encontramos en un café neutral en Zaragoza, a mitad de camino. Un tugurio con azulejos modernistas y olor a churros. Ella llegó en tren, sin maquillaje, el pelo recogido en una coleta deshecha. Siento todo, empezó, removiendo su cortado. El coche. Las mentiras. No sabía que eras adoptado. Si lo hubiera, te habría defendido. Mentira, pensé, pero sus ojos, esos ojos que compartíamos por azar genético, decían verdad. Hablamos horas de su aborto, un secreto que la había roto como el Porsche en el accidente, de mis sacrificios, que ella envidiaba en silencio. Siempre fuiste el fuerte, confesó. Yo, la debilucha que lo arruinaba todo. Por primera vez, vi a Sofía no como enemiga, sino como espejo roto, dos almas marcadas por la misma familia disfuncional. Le conté del twist, de la carpeta de tía Carmen. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Dios, Javi. Somos. ¿Qué somos? Sobrevivientes, respondí. Y por un instante, el hielo se derritió. Regresamos por caminos separados. Pero algo cambió, me envió fotos de su nuevo trabajo en una ONG de ayuda a inmigrantes. Para redimirme, decía. Yo, en Barcelona, empecé terapia con un psicólogo catalán que olía a mar, desentrañando capas de rabia como cebolla. Pero el clímax acechaba, inexorable como una ola en la Costa Brava. En mayo, recibí una llamada de mi padre, Javier. Ven. Tu madre. Está mal. Corrí a Madrid, el ave devorando kilómetros como mi ansiedad. La encontré en el Hospital Gregorio Marañón, pálida bajo tubos y monitores. Un infarto que el estrés de nuestra guerra había provocado. Mi padre, demacrado, me abrazó en el pasillo estéril. Es mi culpa, hijo. Todo. Sofía llegó corriendo, el rostro surcado de pánico. Nos sentamos en la sala de espera, un trío fracturado unido por el miedo. La noche fue eterna. Mi madre despertó al alba, débil pero lúcida. Javi. Perdóname, susurró, su mano fría en la mía. Lágrimas calientes cayeron. Mamá, no hay nada que perdonar. Solo. Ámame como soy. Ella asintió, sollozando. Siempre lo hice, a mi manera torpe. Sofía y yo nos miramos, un pacto silencioso. Pero el destino, cruel como un torero, no perdonaba. 2 días después, en la recuperación, un escándalo estalló. El artículo de Miguel sobre Raúl había rebotado, y la policía allanó la casa por evasión fiscal familiar. Mis padres, implicados indirectamente por préstamos a Sofía, enfrentaban cargos. Tu venganza nos hunde, gritó mi padre en la comisaría de Puente de Vallecas. El caos fue un torbellino, flashes de cámaras, vecinos escupiendo insultos, el honor moral es hecho añicos en portadas de ABC. Yo, en el epicentro, sentí el peso, mi plan, iniciado por rabia, había desencadenado una reacción en cadena imparable. Miguel llamó. Arrepentido, lo filtré demasiado pronto. Javi. Lo siento. Pero el daño era irrevocable. Sofía me confrontó en el Parque del Retiro, bajo los osis llorones. Basta, hermano. O nos salvamos juntos, o nos matamos. Sus palabras fueron el catalizador. Decidí el contraataque, testifiqué a favor de mis padres, revelando la verdad del sabotaje al Porsche, mi culpa, no la suya.
El juez, un hombre severo de Toledo, conminó a un acuerdo, multas, pero no cárcel. Salimos libres, pero marcados. Mi madre, recuperada, vendió la casa para pagar deudas, mudándose a un piso pequeño en Vallecas. Es un nuevo comienzo, dijo, con sonrisa frágil. Pero la onda emocional perduraba. En Barcelona, solo en mi ático, miré fotos antiguas, yo niño en brazos de mis padres, Sofía gateando a mi lado. La venganza me había dado justicia, pero robado paz. Miguel visitó, trayendo noticias, escribe tu historia, Javi. Hazla libro. Reí amargamente. Tal vez. Verano de 2026 trajo a Madrid un calor asfixiante, como si el sol castigara nuestros pecados colectivos. La familia Morales se había reducido a un núcleo precario, mi madre en su piso de Vallecas, tejiendo bufandas para vender en el rastro, mi padre, jubilado forzado, dando clases particulares de historia en un centro cívico, Sofía, trabajando turnos dobles en la ONG, su Porsche un recuerdo oxidado en un desguace. Yo volvía y salía de Barcelona, un péndulo entre raíces falsas y ramas nuevas, pero la grieta en mi alma no cicatrizaba. La terapia ayudaba, el psicólogo hablaba de duelo adoptivo, pero las noches eran batallas contra fantasmas, el rugido del motor que nunca fue mío, el llanto de mi madre en el hospital. El reencuentro familiar fue tentativa, como pisar hielo fino sobre el Manzanares. Organizamos una barbacoa en el Parque de El Capricho, un oasis verde en San Blas, con chorizos y morcilla chisporroteando en la parrilla. Mi padre trajo su guitarra, un viejo instrumento de su juventud andaluza, y tocó fandangos que hicieron llorar a mi madre. Sofía y yo nos sentamos aparte, bebiendo cervezas Estrella Galicia. Sigo soñando con el choque, confesó ella. El metal crujiendo, pensando que moría por tu culpa. Bajé la mirada. Lo siento, Sof. Era ciego de rabia. Ella tomó mi mano. Yo empecé esto. El regalo fue egoísta. Por primera vez, reímos una risa rota, pero real. Miguel, siempre el catalizador, llegó con su novia, una fotógrafa vasca llamada Irati que capturaba nuestras caras con su Canon. Esto es redención, dijo él, alzando una caña. Pero bajo la superficie, tensiones burbujeaban. Mi padre, en un momento de vulnerabilidad etílica, soltó, Javi, si hubiera sido de nuestra sangre. El aire se congeló. Mi madre le dio un codazo, pero el daño estaba hecho. Me levanté, la silla volcándose. Nunca seré, papá. Y eso os liberó para odiarme en secreto. Corrí al estanque, el agua reflejando mi rostro contorsionado. Sofía me siguió. No lo dice en serio. Es su forma torpe de amar. Aquella noche, solo en mi viejo cuarto de la casa vendida, ahora alquilado a extraños. Desenterré cajas, mi contrato del Porsche, fotos de infancia, una carta nunca enviada a mis padres biológicos. La rabia renació, pero mutada, no contra ellos, sino contra el destino. Llamé a tía Carmen, exigiendo más. Háblame de ellos. De mis verdaderos padres. Ella dudó, pero cedió. Ramón, un cantaor de flamenco en Triana, voz ronca como el Guadalquivir. Lourdes, bailaora con pies de fuego, que murió en el parto. Te llamaron Javier por San Javier, patrón de los huérfanos. Lágrimas calientes. Viajé a Sevilla sola, el ave surcando la campiña como una cicatriz. Sevilla era un torbellino sensorial, Asaar perfumando el aire, el Guadalquivir lamiendo los muelles, flamenco goteando de tabernas en Triana. Busqué rastros, visité el orfanato. Ahora un centro comunitario, hablé con viejos que recordaban a Ramón. Un diablo con la guitarra, dijo un barbero tuerto. Pero el destino lo partió joven. En una peña flamenca,
Bajo luces tenues. Oí un cante que me erizó la piel, hondo, desgarrador, como mi alma. Bailé por primera vez, torpe pero libre, imaginando a Lourdes girando conmigo. Regresé a Madrid transformado, no sanado, pero con raíces propias. El clímax final estalló en agosto, durante las fiestas de San Cayetano en La Latina. Mi familia se reunió para la procesión, velas parpadeando en la noche madrileña. Pero Raúl, el ex de Sofía, emboscado por rencor, filtró documentos falsos a la prensa, acusaciones de que yo había orquestado todo, desde el sabotaje hasta la demanda, por herencia adoptiva. Portadas sensacionalistas, el hijo falso que destruyó a su familia. Vecinos nos escupían en la calle. Amigos se distanciaban. Mi padre sufrió un derrame menor, hospitalizado de nuevo. En su cama. Me miró con ojos nublados, basta de guerras. Javi. Somos lo que tenemos. Sofía y yo nos aliamos en secreto. Con ayuda de Miguel y Irati. Rastreamos a Raúl, su corrupción era real. No mía. Filtramos pruebas reales a la USEO. Y él cayó, arresto en su ático de Salamanca. Esposas tintineando como cadenas kármicas. La prensa giró, venganza justiciera en Clen Morales. Pero el costo fue alto. Mi madre, al borde del colapso, me suplicó, vete, hijo. Encuentra tu paz. La abracé, oliendo su fragilidad. No sin vosotros. Huí a Barcelona, pero no solo. Sofía se mudó conmigo temporalmente, buscando trabajo en una agencia de comunicación ética. Mis padres vendieron lo último, un reloj de mi abuelo, para un crucero por el Mediterráneo, para recordar por qué luchamos. La venganza había cerrado su ciclo, dejando cicatrices pero también puentes. Otoño de 2026 me encontró en la cima de Montjuic, el viento salado azotando mi rostro mientras Barcelona se extendía abajo como un tapiz de luces y sombras. Un año desde el incendio metafórico del Porsche. Y mi vida era un mosaico reconstruido, trabajo estable en la startup, una novia catalana llamada Laie que pintaba acuarelas de calas escondidas, y visitas mensuales a Madrid, donde la familia sanaba a pedazos. Sofía había florecido en Barcelona, su acento madrileño suavizado por el catalán, trabajando en campañas para refugiados. Gracias por quemarlo todo, Javi, bromeaba ella, refiriéndose al coche. Me obligaste a renacer. Mis padres, rejuvenecidos por el crucero, fotos de ellos en Santorini, sonriendo como novios, vendieron el piso de Vallecas y se mudaron a un pueblo en Toledo, cerca del concesionario que inició el caos. Mi padre escribía memorias, lecciones de una familia rota, un borrador que leía en voz alta por Zoom. Mi madre, con manos más firmes, bordaba ahora tapices con motivos de flamenco, inspirados en mis cuentos de Triana. Eres gitano en el alma, hijo, decía. Y por primera vez, lo creí. Pero la paz era frágil, punteada por ecos. Miguel, ahora editor en una revista digital, publicó mi historia anonimizada, El regalo que aceleró el odio. Un relato que se viralizó en TikTok, con hilos de debates sobre adopción y favoritismo. Comentarios me herían, monstruo vengativo. Decían unos, héroe de la verdad. Otros. Laie me calmaba con besos salados, tu historia es tuya, no de ellos. Viajamos a Sevilla juntos, bailando en la feria de abril tardía, donde encontré cierre, visité la tumba de mis biológicos en el cementerio de San Fernando, dejando una rosa roja. Lo hice por vosotros, susurré al viento. El último enfrentamiento fue interno, un clímax silencioso. En Navidad, reunidos en Toledo la casa nueva oliendo a pintura fresca y pino, mi padre me dio una caja, llaves de un coche usado, un Seat León rojo, nada lujoso pero sólido. No es un Porsche, pero es nuestro. Lágrimas picaron. Lo conduje solo por la N401, hacia la sierra.
el motor rugiendo como un perdón. Detuve en el mirador donde todo empezó en mi mente, el fuego imaginario. No había llamas, solo estrellas. Llamé a Sofía, hermanita. Gracias por ser mi espejo. Idiota, rió ella. Te quiero. La venganza había sido un río turbio, pH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Edenwebe y INICIAL. Toantín oscura. H símbolo 1 ED1 y H símbolo 1 EADN amarga. Y finalmente, redención. No irreversible del todo, las cicatrices quedaban. La confianza rota. Pero lo suficiente para vivir. Regresé a Barcelona. La hallé esperándome con paella y vino verdejo. Bienvenido a casa, dijo. Y por primera vez, lo fue. En las noches tranquilas, miro el horizonte y pienso, la familia no es sangre, ni regalos, ni venganzas. Es el coraje de quedarse cuando arde todo. Y nosotros, los morales falsos o verdaderos, lo hicimos. Fin.